السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para seppo, sadhâjâ tokoh masyarakat. Langkong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Faiz sè dhâri Pondok Pesantren Darut Tauhid Encilan. Ajunan sè molja Kiai Haji Mukhlas sè dhâri Tambâ'. Jhughân ta' loppa ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Manan, ajunan sè molja Aba Kiai Haji Abdul Aziz, bân dâ' sadhâjâ para panitia penyelenggara acara haul è malem arè mangkèn. Ta' loppa jhughân dâ' sahibul bait, sahibul manzil. Ta' onèng nyamana, ta' kennal ghi'. Pasèra asmana? Pasèra? Zubaidi. Mandhâr lanjhâng omor, Pak Zubaidi. Amin. Bapak Zubaidi sakeluarga, samoga sadhâjâ amal sè ampon èlaksana'aghi è malem arè mangkèn èdhâddhiyâghin amal ètarèma è ajunan Allah. Amin. Allahumma. Samoga akompola dhân kaulâ bân para ajunan sanggup mabhunga salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Samoga apal kompola dhân kaulâ bân para ajunan è alam dhunnya akadhi ka'dinto ropana. Samoga ghu-lagghu' è alam akhèrat bisa apal kompol è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Manjheng ghi. Ghellâ' Kiai Mukhlas ampon nyampayaghi pangajiyânèpon yang begitu istimewa. Sè ka'dimma beliau memantapkan untuk kadhi ponapa dhân kaulâ bân para ajunan ajâgâ kaimanan dhân kaulâ bân para ajunan, molaè dhâri alam dhunnya sampè' èkasango patè ngadhep dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana para rabu sè abdhina amolja'aghi, iman ka'dinto kunci dari segala-galanya. Dhân kaulâ bân para ajunan kalabân iman è dhâlem atè, bân Islam è dhâlem angghaut dhân kaulâ bân panjhennengngan, sekecil apapun kalakowan sè èkalako, maka è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalakowan ka'dinto sangat istimewa. Saè ta' saè? Sabhâligghâ, sebesar apapun kalakowanna orèng, manabi ta' adhâsar iman ka Ghustè Allah, ta' adhâsar Islam è dhâlem angghaudhâ, maka è ajunan Ghustè Allah kalakowan ka'dinto tadâ' artèna sama sakalè. Dhâddhi, ompamana ajunan sadhâjâ masyarakat kampong ka'dinto, Abâdhi sombhângan onto' abângon masjid. Masjid ghântheng kadhi ka'dinto, èsombhâng, èpaghântheng, èrabât. Sekecil apapun kalakowan sè èkalako panjhennengngan, sekecil apapun nominal sè èpakalowar ajunan, è ajunan Ghustè Allah, kalakowanna ajunan sanget istimewa. Saè ta' saè? Dhâddhi ta' kodhu makalowar atosan juta. Panjhennengngan makalowar pèssè 10.000 saos nyombhâng pembangunan masjid. Sè ka'dimma 10.000 ka'dinto manabi arghâina è pasar, mellè bhâta sèttong, tarètan. Lerres ponapa ta' lerres? Èngghi napa èngghi? 10.000 ka'dinto coma mellè bhâta sèttong. Tatapè karna panjhennengngan makalowar pèssè sè sakonè', adhâsar iman è dhâlem atè bân adhâsar Islam è dhâlem war-lowara, maka kalakowan sè sanget sakonè' ka'dinto ètèkel bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Man bana lillahi baitan walau qaida shibrin, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa-sapa orèng sè abângon masjid sanajjân nyombhâng sacengkal, sakèlan, akantha bhâta kan sakèlan. Panjhennengngan nyombhângaghi saokora sakèlan, saokora sèttong bhâta onto' abângon masjiddhâ Allah, ollè hadiah è ajunan Allah panjhennengngan andi' masjid pribadi è sowarghâ. Alhamdulillah. Tapè para rabu, bâdâ Cèna maso' ka ka'dinto tempat. Ka'dinto kampong ponapa nyamana? Nyokapa? Bhulangan. Èngghi. Bâdâ Cèna dâri Sampang otabâ dâri Mekkasân, maso' dâ' kampong Bhulangan ka'dinto, mengatakan, "Saya akan membuat masjid di daerah ini." Sanajjân kalakowanna sè Cèna ka'dinto dihias dengan sebaik mungkin, makalowar pèssè sebesar apapun, è ajunan Ghustè Allah Ta'ala ta' bhâkal ètarèma manabi orèng ka'dinto ghi' ta' iman ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto para rabu, pentingnga dân kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ iman sè bâdâ è dhâlem atè ka'dinto, jhâ' sampè' dân kaulâ bân para ajunan matè ternyata imanna ta' noro' bunte'. Na'udzubillah, tsumma na'udzu. Mandhâr èjhâuwaghin, amin, Allahumma. Terro ta' terro matèya bhâghus? Terro ta' terro matèya abhâkta iman? Onèng carana èngghi. Terro ta' terro onènga? Èngghi ghellâ' kèyaè adhâbuwâghi jhâ' sampè' dân kaulâ bân panjhennengngan matè ternyata jhubâ' dhi-budhi. Kadhi ponapa kèyaè, agar dân kaulâ sadhâjâ ka'dinto ta' enga' bârsiso? Kadhi ponapa sadhâjâ ka'dinto ma'lè ètotop kalabân bhâghus bân salanjhângnga dhâddhi orèng bhâghus? Kadhi ponapa? Maka dâri ka'dinto ngèrèng, dân kaulâ ingin bercerita sèttong carèta. Ghellâ' kèyaè acarèta bârsiso, betul tidak? Dân kaulâ samangkèn acarèta Iblis, kopalana orèng kafir ka Allah ka'dinto. Kennal ta' kennal ka Iblis? Ta' kennal lagi? Mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan ta' kennal ka Iblis. Iblis ka'dinto para rabu, è alam para malaèkat èjhulukin Yaqutal Malaikah, Tawusal Malaikah. Bânnè Yaqut, Tawus. Aponapa ma' Tawus? Karna ternyata Iblis ka'dinto èbhândhingngaghi bân para malaèkat è attassa langngè'. Kalakowanna para malaèkat ka'dinto ta' sabhândhing bân kalakowanna Iblis, tarètan. Dhâbuna Ibn Abbas, "Ma min maudhi'in fis sama' illa wa yadha'u fihi Iblis jabhatahu sajidan lillah." Tidak ada sajengkal tempat pun è attas langngè' kecuali Iblis pernah nyabâ' dâina asojud ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna mon èokor bân amalla, molja'an bân dân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Panjhennengngan asojud è masjid, saos ta' èngghi? È bâbâ ta' endâ' asojud apa? Keddhâ' èncarèng ka'dinto. Iblis ka'dinto setiap sajengkal tempat è attas langngè' pernah nyabâ' dâina asojud ka Allah, tarètan. Sakèng ghâghâ'ân, sakèng alèmma, sampè' dhâbuna para ulama, "Kana Iblisu aliman kabira, lakin adalla alaman katsira." Iblis ka'dinto awalla orèng alèm rajâ, Sampè' dhâbuna Ibn Abbas, malaèkat ka'dinto bilâ andi' masalah, sè mamecca masalah ka'dinto Iblis. Bayangkan seorang malaèkat sè bi' Allah Ta'ala èbâdhi soccè dâri kalakowan jhubâ', ternyata ketika ada permasalahan, malah entar ka Iblis. Artèna jhâ' sakèng è ka'dinto acabis ka kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèyaè molja ta' molja? Kèyaè ka'dinto molja ponapa ta' molja? Molja. Sebegitu pula Iblis lambâ' ka'dinto molja. Tapè ngèrèng jhâ' bong-mosombong polana kèyaè. Ta' èngghi? Padâ ta' temmo. Tako' kèyaèna ternyata kèyaè Iblis. Dâ' remma kèyaè Iblis? Ternyata saamponna sekian lama è attas langngè', dhâbuna Ibn Abbas, korang lebbi 80.000 taon è attas langngè'. Asojud ka Allah, aibâdâ ka Allah, dhâddhi orèng palèng istimewa è ajunan Allah. Onèng-onèng bi' Ghustè Allah Ta'ala kasokan èojhi para malaèkat sadhâjâ. Allah Ta'ala abâdhi seorang Nabi Adam yang baru saja dibuat dari tanah. Bi' Allah Ta'ala ètèyop anyabâ Nabi Adam. Akhèrra para malaèkat sadhâjâna èpakon asojud ka Nabi Adam. È ka'dinto terlihat pasèra sè lakar orèng ato'at ongghu ka Allah, bân pasèra orèng sè ternyata imanna abal-abal ka Allah. Masya Allah. Ternyata Iblis è bâkto ka'dissa' tidak bisa menampakkan rasa ta'atta ka Ghustè Allah. Ta' endâ' asojud, tarètan. Ta' endâ' asojud. Salana ta' endâ' asojud, masih membela dirinya. Bi' Allah Ta'ala, "Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya? Astakbarta am kunta minal kafirin?" Arapa, ya Iblis? Ternyata bâ'na ta' endâ' atoro' ka sèngko', sementara sèngko' ampon ngaramot, ngaromat bâ'na bertahun-tahun è attas langngè'. Ta' endâ' asojud Iblis, tarètan. Ponapa dhâbuna Iblis? "Ana khairun minhu." Tan kaulâ lebbi utama daripada Adam, ya Rabb. Tan kaulâ sudah beribu-ribu tahun asojud ka ajunan, sementara Adam baru saja diciptakan. Tan kaulâ èpakon asojud ka Adam. Dhu sèra Adam ka'dinto, ya Rabb. Sombong ta' sombong? Calaka' ta' calaka'? Kèra-kèra akhlak kadhi ka'dinto bâdâ tadâ' è dân kaulâ bân panjhennengngan? Ya, ngèrèng koreksi bi'-dhibi' sè bâng. Ta' èngghi? Ketika bâdâ parèntana Allah, ternyata panjhennengngan mengatakan, "Ho, sèngko' kèyaè." Mon kèyaè cora' andi' tanda tangan maso' sowarghâ kaadâ', padahal bhunten, ta' èngghi? Bisa saja kèyaè ka'dinto pertamana orèng sè obbhâr bi' Allah Ta'ala è naraka. Kan dhâbuna Sohibuz Zubad, "Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan." Orèng alèm, kèyaè, doktorandus sè ta' ngamallaghi èlmona, ta' ato'at ka Allah, èobbhâr kaadâ' bi' Allah Ta'ala sabellum orèng kafir èobbhâr bi' Ghustè Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon dhâddhi kèyaè, jhâ' ngamabhunga. Tako', tarètan. Tako' ta' tako'? Tako'. Dhâddhi kèyaè ka'dinto rajâ tanggung jawab. Ompamana ka'dinto. Pasèra kèyaè kampongnga ka'dinto. Manabi bâdâ orèng ama'siyat sèttong, ompamana ta' abhâjâng è ka'dinto kampong, Ghustè Allah Ta'ala sabellumma mempertanyakan orèng sè ta' abhâjâng, kèyaèna kaadâ' sè bi' Allah Ta'ala dipertanyakan, wa-, Ma' bisa bâdâ orèng kampong bhulângan ta' abhâjâng? Ponapa kèng ta' èajhârin abhâjâng? Ponapa kèng ta' èpatako' ka Allah? Dhâddhi, mon dhâddhi olama ka'dinto rajâ tanggung jawab. Mangkana manabi olama lambâ' tako' ka Allah, nangès sèyang malem, sakèng tako'na ka Allah, tako' ternyata ta' salamet è ajunan Ghustè Allah Ta'ala. Sebagai contoh, seorang ulama bernama Ibnul Jauzi. Ka'dinto olama rajâ, tarètan. Bânnè akadhi dân kaulâ bân panjhennengngan. Kadhi ponapa standar kaulama'an Ibn Al-Jauzi? Dhâbuna Ibn Al-Jauzi, "Laqad aslama ala yadi aktsara min 100.000 rajul." Sakèng asokkora ka Allah, Ibn Al-Jauzi mangatakan, maso' Islam kalabân tang jasa, 100.000 orèng kafir maso' Islam, maso' ka aghâmana Allah. Saè ta' saè? Ghâghâ' ta' ghâghâ' kadhi ka'dinto? Ghâghâ'. Dân kaulâ bân panjhennengngan kèyaè ka'dinto tor kadhâng ta' pernah mamaso' orèng maso' Islam, tarètan. Ta' pernah maatobhât orèng ama'siyat. ta' pernah makasta orèng amaksiat ka Allah, ta' pernah. Kèng sombongnga bukan main. Bâi. Masya Allah. Maka ngèrèng pabânnya' atobhât ka Ghustè Allah. Apa-napa? Tako' ternyata sombongnga dân kaulâ bân panjhennengngan akan membawa dân kaulâ bân para ajunan akantha iblis ka'dinto para rabu. Saampon sombong ka Allah, saampon ta' endâ' atora' Ghustè Allah, Ghustè Allah Ta'ala alaknat sa-ana' potona ta' bhâkal èpanèdhâ ka alam sowarghâ, alias kafir ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira, ponapa yang membawa seorang iblis bisa kafir ka Allah, padahal sudah bertahun-tahun iman ka Allah? Ponapa gara-garana? Gara-gara polana andi' panyakèt atè. Andi' panyakèt atè. Atè dân kaulâ bân para ajunan ka'dinto. È ka'dimma atè dân kaulâ bân para ajunan ka'dinto? Atè dân kaulâ bân para ajunan ka'dinto. Dhâbuna ulama, "Tahta tsadyil aisar," è bâbâna soso sè kacèr ka'dinto. Atè dân kaulâ bân para ajunan sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Kènga'è, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, terdapat di dalam tubuh manusia segumpal daging, kènè' dagingnga. Saka'dinto. Kènè' dagingnga, segumpal daging, tapè sanajjân ka'dinto kènè', "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh." Ketika segumpal daging ka'dinto baik, maka sadhâjâna ka'dinto akan menjadi baik. Tetapi seketika ka'dinto segumpal daging ta' baik, maka sadhâjâ tubuh manusia ka'dinto tidak akan menjadi baik. Maka ngèrèng dân kaulâ bân para ajunan kodhu ajâgâ atè. Ta' ènggi, jhâ' sampè' bâdâ panyakèt è dâlem atè para rabu. Iblis ka'dinto èlaknat bi' Allah gara-gara polana sombong. Onèng ta' onèng sombong? Onèng ta' onèng sombong? Sombong ka'dinto bânnè polana andi' mobil larang, tarètan. Ta' ènggi. Panjhennengngan andi'â mobil Alphard arghâ sa M, arghâ 2 M, silahkan. Kor bânnè ollèna ngèco', ta' ènggi. Kor bânnè ollèna aghâdhâng orèng, ta' ènggi. Pèssèna halal, ollèna kasabhâ, ollèna kalakowanna, silahkan. Tidak ada yang melarang ajunan andi' mobil mewah, tarètan. Dan panjhennengngan bukan sombong pola andi' mobil mewah. Sanajjân ajunan andi' roma mewah, bukan sombong. Ponapa sombong ka'dinto, Kèyaè? Sombong ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Batrul haq," menolak kebenaran. Menolak kebenaran. Sudah nyata yang benar ini, masih saja orèng ka'dinto mangellès. Bâdâ tadâ' kadhi ka'dinto? Bâdâ tadâ' kadhi ka'dinto? Bânnya' è akhir zaman-zaman kadhi mangkèn ka'dinto. Sudah nyata-nyata yang benar bersama si A, bânnya' orèng ternyata sè abhilâ si B ka'dinto. Demi jabatan, betul tidak? Demi uang, betul tidak? Masya Allah. Jhâ' jelas-jelas salah ghi' èbhilâ. Yang benar tidak dibela, yang salah justru mati-matian dibela. Ka'dinto sombong. Orèng kadhi ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibr." Tidak akan masuk surga orang yang terdapat dalam hatinya sakonco'an koko rasa sombong ka Allah, ta' bhâkal bisa nèddhâ ka sowarghâ, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sombong, ta' ènggi? Ponapa ghellâ' sombong? Batrul haq, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, dan menghina orang lain. Bânnè polana sè abân surban ka'dinto berarti lebih mulja daripada ajunan, tidak. Mungkin ajunan sè è bâbâ lebih mulja, tarètan. Mungkin ajunan sè è bâbâ lebih karaddhu ka Allah. Belum tentu sè abân surban karaddhu ka Allah, tarètan. Saka'dinto atèna orèng mukmin semestinya semakin bertambah iman è dâlem atè, semakin tako' ka Allah, tarètan. Semakin tako'. Ponapa tako' ka Allah? Tako' ternyata imanna dân kaulâ bân panjhennengngan abal-abal. Akan tabersih ghellâ', imanna abal-abal, tarètan. Apa-napa ma' abal-abal? Ternyata seorang bersisa bisa tertipu dengan iblis. Apakah bersisa ta' kenal iblis? Kenal, tarètan. Kenal. Tidak ada seorang alim kecuali kenal ka iblis, tarètan. Tidak ada seorang yang alim kecuali onèng kadhi ponapa peran iblis ngusir Nabi Adam dari sowarghâ. Kenal. Tapè kenapa maghi ètoro'? Ka'dinto èfèghâ atè jhubâ', tarètan, ta' ènggi? Maka ngèrèng, papangghiyân malem arè mangkèn menjadi evaluasi bersama. Jhâ' sampè' atè dân kaulâ bân para ajunan terdapat penyakit-penyakit è dâlem atè, rasa sombong, rasa iri, rasa dengki, benci ka orèng laèn. Kan bâdâ orèng samangkèn saka'dinto. Arassa molja daripada orèng laèn. Polana sè èparèngè pangkat sakonè' arassa molja. Ya Allah, dhâbuna ulama, "Man za'ama annahu afdalu min ghairihi fahuwa mutakabbir." Sapa-sapa orèng yang berprasangka dirinya lebih unggul dan lebih utama daripada orèng laèn, maka orèng ka'dinto sombong, tarètan. Artèna sanajjân ajunan ampon èparèngè pangkat, èparèngè èlmo. Èlmo bârâmpa? Ibnul Jauzi, ghellâ' dân kaulâ carèta. Ibnul Jauzi, sè ka'dimma dhâbuna maso' Islam gara-gara jasana beliau lebbi 100.000 orèng kafir. "Wa qad taba ala yadi aktsara min 200.000 syakhs." Atobhât gara-gara tang dhâdhâbu. Ibnul Jauzi ka'dinto, tarètan, èkoca' Imamud Da'iyah. Imamma pamimpinna orèng-orèng sè, Imamul Wu'am, pamimpinna orèng-orèng sè aburuk. Karena begitu beliau aburuk, nangès kabbhi orèng sè mèrengngaghi ka'dinto, tarètan. Ketika bâdâ orèng sè amaksiat, atobhât langsung ka Allah. Karena sakèng ikhlassa Ibnul Jauzi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tapè kadhi ponapa Ibnul Jauzi? Ketika ampon para' sèdhâ'â, beliau nangis sampè' ngetter, tarètan. Pottra-pottrèna è sakalèlèngnga ka'dinto nalkènè beliau, "Ya abati, qul la ilaha illallah." Aba, ngèrèng koca' la ilaha illallah. Ampon tidak ada waktu lagi. Kodhu memperbarui la ilaha illallah, jhâ' sampè' matè ta' abhâkta la ilaha illallah. Setuju? Siap ta' siap ajâgâ la ilaha illallah? Siap ta' siap ajâgâ iman è dâlem atè? Alhamdulillah. Manabi dân kaulâ bân ajunan siap, insyaallah matè kalabân bhâghus. Amin. Allahumma. Ibnul Jauzi ka'dinto ngetter. Saamponna beliau sadar, èparèksanè bi' ana' potona, "Ya Imam, ya Abati, aponapa ajunan ma' ta' ngoca' la ilaha illallah? Akhir kesempatan ngoca' la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah," dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapa-sapa orèng sè dhi-budhina bhântana la ilaha illallah, maka orèng ka'dinto pastè dhâddhi orèng sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Mandhâr sadhâjâ saka'dinto. Amin. Ibnu Jauzi malah tidak bisa mengatakan la ilaha illallah. Bukan beliau tak bisa, tako' ngetter. Saampon beliau sadar, èparèksanè, "Aponapa ajunan ma' ta' ngoca' la ilaha illallah, Abah?" Dhâbuna Ibnu Jauzi, "Mon la ilaha illallah è tang atè ampon tertanam, tidak akan bisa keluar. Coma engko' tako' sè apangghiyâ bân Allah, tako' sè apangghiyâ bân Allah." Ma' bisa tako', ya Imam. Enga' ka sèttong ayat è dâlem Al-Qur'an. Enga' ka sèttong ayat è dâlem Al-Qur'an membuat Ibnu Jauzi ngetter sè apangghiyâ bân Allah, tarètan. Bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, sala bânnè Ibnu Jauzi, sala alèm ta' alèm, molja ta' molja, ta' ngetter sakalè apangghiyâ bân Allah ka'dinto, tarètan. Ta' ènggi? Èn kamaèn patè. Patè èn kamaèn, ta' ènggi? Masya Allah. Aponapa beliau ma' tako' sè apangghiyâ bân Allah? Èmot sèttong ayat. Ponapa ayatta? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. "Wa bada lahum minallah ma lam yakunu yahtasibun." Artèèpon, ternyata peddhâng èkaandi' orèng-orèng dâri Allah. Ketika apangghi bân Allah, ternyata nampa' sesuatu yang tidak pernah terlintas di dalam benaknya. Ternyata orèng sè arassa salamet, ta' salamet. Ternyata orèng sè arassa molja, ta' molja. Tako' ta' tako'? Marèngès ta' marèngès? Ternyata sè arassa molja è ajunan Allah tadâ' ponapa, tarètan. Ternyata sè arassa salamet è ajunan Allah ta' salamet, tarètan. Masya Allah, maka ngèrèng pabânnya' nyo'on ka Ghustè Allah, mandhâr matèya bhâghus. Amin, Allahumma. Aponapa para rabu? Karena kalakowan ka'dinto ditentukan kalakowan dhi-budhi. Mon la kalakowan dhi-budhi bhâghus, berarti ka'dinto kèng orèng bhâghus. Mangkana kadhi ponapa, Kèyaè? Pola samangkèn amaksiat bhâi, lagghu' du malem tèng mara' matèya, atobhât, ya tidak bisa. Èngghi mon panjhennengngan matè'è asomajâ. Mon panjhennengngan matè'è asomajâ, lebur ta' lebur? Lebur. Maka malaèkat temmo dâteng, "Endâ', Bapa' matè omor sekian, hari sekian, tanggal sekian." Nyaman. Ternyata mati tidak seperti itu. Mati ka'dinto datangnya tidak pamit. Nga' orèng sè ri'-bâri' ngarèsa. Artis sè tabra'an ta' èngghi. Masya Allah. Begitu kejadian kecelakaan, langsung mati. Apakah masih sempat untuk minta maaf? Tidak ada. Apakah masih sempat minta maaf ke kerabat tetangga? Tidak ada. Bisa enggak minta maaf ka orèng seppo duwâ'? Tadâ'. Begitu abintal, matè, abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun sè èbhâkta, ya ka'dinto amal sè akan menentukan dia. Manabi ternyata amal sè dhi-budhi kalakowan sè bhâghus, maka insya Allah orèng ka'dinto orèng bhâghus. Mon ternyata, na'udzubillah, matèn parappa'an ngènom, bu'-mabu'ân. Haram ta' haram bu'-mabu'ân? Dhusa ta' dhusa bu'-mabu'ân? Bânnè ghun dhusa, tarètan. Panjhennengngan malè onèng, èngghi, dhusana orèng sè bu'-mabu'ân malè onèng. Ghu'-lagghu' ka'dinto è sowarghâ, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal bu'-mabu'ânna è ajunan Allah. Lebur ta' lebur? Bu'-mabu'ân è ajunan Ghustè Allah. Bâdâ bidadarina, bâdâ khamrah, bâdâ sowarghâna, bâdâ orèng-orèng bhâghus kalèlèng kita. Senneng ta' senneng? Lebur ta' lebur? Terro ta' terro? Tapè orèng sè pernah bu'-mabu'ân è alam dhunnya ta' bhâkal bisa ngènom ghu'-lagghu' khamr è alam sowarghâ, tarètan. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man syariba jar'atan minal khamri fid dunya, lam yashrabhu fil akhirah." Sapa orèng sè ngènom sacalghâghân dhâri bu'-mabu'ân ka'dinto, sacalghâghân dhâri minuman keras, sacalghâghân dhâri minuman alkohol, sacalghâghân saos, ampon mencabut potensi kesempatan untuk ngènom khamr ghu'-lagghu' è alam sowarghâ. Artèna è alam sowarghâ ta' bisa nom ènoman. Iman, tarètan. Iman ta' iman? Iman. Dhâddhi ngèrèng jhâ' sampè' dhâddhi orèng pamabuk, ta' èngghi? Dhâddhi orèng ponapa? Dhâddhi orèng bhâghus. Dhâddhi santrè. Santrè ka'dinto simbol orèng bhâghus, tarètan. Ka bhâlâ bhâghus, ka tatangghâ bhâghus, ka masjid bhâghus. Ketika bâdâ adzan, sholat berjamaah. Mara sholat berjamaah, nyambhung bhâlâ. Katamoy bhâghus. Sadhâjâ kalakowanna bhâghus. Ka'dinto kalakowanna santrè. Mangkana santrè ka'dinto simbol orèng bhâghus. Mangka ghuru dân kaulâ sampè' beliau akhir hayatnya mengatakan, "La ziltu taliban." Sèngko' sampè' saat ini pun masih dalam keadaan santrè. Santrè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, kesimpulanèpon, ngèrèng dân kaulâ bân para ajunan untuk menjamin abâ' bisa matè bhâghus, jhâ' sampè' è dhâlem atè terdapat penyakit-penyakit atè. Bahaya, sombong, penyakit atè. Èrè. Mon bâdâ bhâlâna senneng, sossa. Bâdâ tadâ' kadhi ka'dinto. Bâdâ ka'dinto mon tatangghâna soghi kasossa èngghi. Masya Allah. Mon panjhennengngan nèngalè tatangghâ soghi, pabhunga. Alhamdulillah, tang tatangghâ èparèngè soghi, lambâ' orèng ta' andi' èparèngè soghi engko' noro' bhunga. Alhamdulillah. Artèna, è dhâlem atè ampon tadâ' sèfat iri. Bilâ ampon atè soccè dhâri kalakowan jhubâ', sèfat-sèfat jhubâ', maka insya Allah dân kaulâ bân panjhennengngan pastè abhâkta iman menuju Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Cokop la. Cokop èngghi? Èngghi, mandhâr ka'dinto èlmo sè singkat dhâddhi èlmo sè amanfaat. Salan sapa ngonjhâng abâ' malem? Èngghi. Mandhâr almarhumah, sapa rè nyamana rè? Hajjah Suhailah. Èngghi, mandhâr èdhâddhiyâghin orèng salamet. Amin. Mandhâr èpasalameddhâ dhâri sèksaan kobhur. Amin. Mandhâr dâpa' ka ajunan Ghustè Allah salamet bân orèng-orèng salamet. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto Korang lebbina sè bisa sampèyaghi dâri abdhina. Hadza wal afu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bâgi kè saos. Kè Manan saos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. La taj'al fina wa la ma'ana wa la minna wa la ilaina syaqiyyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna, wa alal islami wal imanil kamilain jami'an tawaffana wa anta radin anna. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al wa awsil wa taqabbal thawaba ma qara'nah min kalamikal hakim, wa ma sallaina ala nabiyyikal karim, wa ma qaddamna fi hadzal majlis minal a'malis salihah. Ij'al thawaba dzalika kullihi hadiyatan minna wasilah, wa rahmatan minka nazilah, wa barakatan syamilah, nuqaddimuha wa nuhdiha ila ruhi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin, thumma ila arwahi walidina wa masyayikhina wa muallimina, wa ila arwahi man istama'na bisababihim hahuna, khususan amatukal muftaqira ila rahmatik Hajjah Suhailah. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa adkhilhal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Allahumma ij'al thawaba ma amilna ziyadatan fi mizani hasanatihim, wa nuran farahan sururan yatala'la'u fi quburihim wa fi barazakhihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma kulla man dzakarna asma'ahum wa qasadahum sahibul hajah min haula'il al-mauta wal marhumin. Allahumma ij'al thawaba ma amilna ziyadatan fi mizani hasanatihim, wa farahan wa sururan yatala'la'u fi quburihim wa fi barazakhihim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.